Hello, hello. November 22 zaanglei thawngpang Chinram thawngpang chimnak in kan tong ṭhan hna. Tuchun ah Mindat kahdohnak kong Falam thawngpang dah um dai lo. Thantlang SSU ralhrang zeizat hrawng dah an um hna tiin biahalnak tete kha van um caah van lehnak zong ka van tuah chih lai i Thantlang hi tah zeidah an lawh timi zong kha update ka van tuah chih lai tawinak in. Thawngpang chung kan luh hlan ah kan YouTube channel hi subscribe, like le share kha rak kan philh piak hlah u timi kha hmasa bia ah chim hmasa ka van duhmi a si. Falam in kan lut ṭhan lai i Falam khua chung hi zahan zan zanlei in khan kahdohnak hin thawngpang a um rih lo tutiang kan theih kho rih lo. Zeiruang ah dah kahdohnak a um rih lo tiah cun amah lei AA le CB an i dinh ta. Ruang cu Zack Fighter nih fak tuk in a den ve hna i a kah hna. Zack Fighter lawng si lo i Withdraw zong nih a ṭhuat lio hna, a ṭhuat tuk hna caah lawlaw seh a van i din chung ve mi a si i cun amah le hliamtuar le ramca nunnak a pemi Chin Brotherhood chung in an tam pah ve caah Amah zong kha an fimtawl ta timi kha Falam kong he pehtlai in thawngpang kan theih khawh. Siseh law tuchun ah hin Falam khua chungah meithal thong ngaingai a um lo i kahdohnak ngaingai a um lo. Zan ah an pehzul te le an pehzul lo timi belte cu ahohmanh nih kan thei lo. Le Falam kong he pehtlai i ka van chim khawhmi cu Bible kha siseh law Minung tampi nih Thantlang khuachung i sac ralhrang ummi pawl hi zeizat hrawng dah an si lai timi ka biahalnak a um caah ka theih khawh tawk ka van leh hna lai i a zat sat cu kan thei lo i asinain atu tiangah Thantlang khuachung ah a ummi sac ralhrang pawl hi an dihlak in 120 120 hrawng an si. 120 hrawng Thantlang khua chungah sac ralhrang pawl an um i inn chungah an ek an ek pah, inn chungah rawl an chum an chum pah, inn chungah an zun an zun pah i inn chungah an it pah. Ek he rawl he anmah he an i cia-ṭi timi kha thawngpang kan theih khawh tawk a si i Thantlang khua chung sac ralhrang pawl an chuak kho hrimhrim lo. Kan pasal ṭha hna nih luh awk luhhnawh awk a va ṭhat rih lo caah lawlaw seh tikhin an baw ve hna i an hak ve ko hna timi kha Thantlang kong he pehtlai kan chim khawm siseh law sac ralhrang dihlak 120 hrawng Thantlang khua chungah an um timi kha mipi sinah ka van thanh khawmi siseh law kan pasal ṭha hna na din lo mithil a puak peng hmai an nawr cuahmah ko a rauh hlan ah mipi zong nih thawngpang ṭha kan thei colh ko lai tiah ka zumh. Le Thantlang khong cu mah vial siseh law Mindat Mindat khuachung hi atu lio vanlawng ahcun ṭih a nung cemmi a si i nai i Thantlang le Thantlang le Hakha karlak sac ralhrang nih cunglei vanlawng le Jet fighter le Wave 12 i a ṭhuat hna i a den hna bantukin Mindat zong hi um awk ṭhalo in a den hna i cunglei vanlawng lawng nih a deng hna lo, tanglei sac ralhrang pawl nih inn an duai i an khang peng ve timi kha ka chim khawh siseh law atu lio an dirhmun ah cun a chungmi a chungah ummi ka si lo nain nizan tiang thawngpang kan theih ning ahcun an hruaitu a simi Yaw Mang nih 100 ah 60 cu kan kut ah um cang kanmah nih kan tei ko a rauh hlan ah kan lak lai tiin bia zong a chim le Mindat kong thawngpang kan theih khawhmi cu a tanglei krawng ah tam kan thei kho lo. Vanlawng nih bom a thlangmi le sac ralhrang nih inn an khangmi kong he pehtlai in kan chim khawhmi si i tuchun zong ah bomb voi 70 leng a thlak i Jet fighter he helicopter he Wave 12 he cun Kalay lei in hriamngan missile rocket zong in an kah hna i Mindat um Brotherhood le AA sac ralhrang nih biatak te a ṭhut lio hna a si. Thi le hliam kong ah kam hning karlak ah Mindat khuachung kong he pehtlai in thawngpang zeihmanh kan theih lo caah Mindat kong ah update ka van tuah khawhmi cu mah vial kha siseh law. Cun Hakha sac ralhrang thazaang van i chapmi sac ralhrang ralkap le palek pawl zeitila a van tam ngai tiin thawngpang kan theih. An thazaang a van i chap ngai. Nai ah ra tharmi sac ralhrang pawl he Thantlang ummi sac ralhrang zat chung an si i ralkap he palek he an i cawh. Zeidah na tim timi hin kan thei lo. Thantlang khua Thantlang khualei ah pen pen ṭhan na tim asilole Falam lei dah kal na tim asilole Hakha khuachung dah security ṭha tein tuah na tim i thazaang chap na tim timi vialte cu tu tiang zeihmanh a fiang rih lo. Nain nifatin Hakha ah sac ralhrang thazaang rak i chap i an rak kai vanlawng in an ra chia hna timi bia kha mipi sinah ka chim khawh tawk siseh law a donghnak ca ka van i duhmi hna cu Thlacammi fakpiin thlacam chinchin hna usih law cun chaw le va thawmi tampi thawh chinchin hna usih. Meithal kuan tampi kan pasalṭha hna nih an herh. Hriamnam tampi tampi an herh. An herh. CDF an si zongah CNA an si zongah tam tuk thazaang hriamnam kong he pehtlai hriamnam thazaang tampi an herh rih caah mipi hna biatak tein kan cawlcang a hau timi kha ka van chim chih duh. Kan YouTube channel subscribe, like, share kan philh piak hlah u tiin ka bia ka donghter.